Maha Janasampark Abhiyan amei Bokajan Auditorium Hall along kepaman pon. ACA lapen Block 1, Block 2 arong asar chelangpet give and take policy aphuthak Assam Chief Minister aphan pinpura lo kepajir dam. Puthot DC office asai mathengno longle alam ke keklangthu. Aphrangsi kadokave kachinghon KAT News kelang rat atum aphan tame kardom nangpajir-iklo. Tangte pini abirta angton pen arju-ik tha. Vosik niphai 13 arni adap porphai 11 ra chitim apor Modi government ningkan sirkep kechok Maha Janasampark Abhiyan amei Bokajan Auditorium Hall along kepaman pon abirta pherangke Bisnu Lekthe pen birta nangpali. Bokajan LAC angkang along prekjam BJP government pen kedeng pon asai do-an aphuthak mei along than pon. Lasonsi kevangji MP election along BJP party pen keklem kedam pon nangji lapen ansose asong kapangtang pen puthot Modi government kachari thulongji aphan than pon. Bangso amei along alohi aman pen MP Horen Sing Bey, MLA Doctor Numal Momin, EM Surjya Rongphar, EM Mukut Mahanta, MAC Kadom Terangpi, MAC Pabitra Rongpi, East BJP District ameiphu Roland Killing, Robi Rongpi, Amit Kemprai, Mohila Morcha, ST Morcha, OBC Morcha pen danglok man kedo kethe keding atum chetongdunsi mei ingsamjin pen pachun pon. Dak ke Bharatiya Janata Party pen dak District Committee ahin pen kati ponsi Narendra Modi ningkan sirkep kechok laso kedamtang May chiklo tarik 30 pen isi program denglo, itum Kendriya Committee atum, Central Committee atum, lasi 30 mane chiklo jon program. Lasi laso program angthun asonsi pini bangta atta morcha do, atta morcha a president secretary atum pen dak chetong pensi pen an asong apangtangji alam lapen non ephrang kevangji election along kosonsi mesen pen ke-ongdung vote pen chepahai pon hegi ma laso apharman si pini kachingvai chingsai dolo. Lasi dak pen an atum nangchetong do lapen ningke puthot Bharat Sorkar ke lake Modi pen kejapon asorkar si plangthulang non 2024 ta. Lasi non abangke nelitum matha abangke je kedamtang 2019 ahut abangke 303 BJP MP chot, lasi non aphan abangke 400 plus so BJP MP palongji aphansi gotei Bharat adang tame Bharatiya Janata Party akarjokorta atum kam klembom. Sir, atangte nangli MP anghoi dobom ahut Karbi Anglong pen Dima Hasao kar-i Hemprek kangthim mate Article 244A chunverji pu aning the dolo. Lasi laso aputhak ke neli private member bill ta vanlo, lapen question tame neli la session dobom ahut hadi neli arjupon bomlo, lasi clearly longlelang, lapen ning the do unji athema mo pen neli speech along ta than, the angbong mane isi katora inaiji Bharat Songbidhan along kedo ke Article 370. Laso 370 ni ke Narendra Modi scrap haidet pulote itum Songbidhan along kedo Article 244A ta nangkapachun pipedetji puke sapta neli hondek ave. Lasi Narendra Modi Prime Minister kedo ahutsi Karbi Anglong arat akar-i ahemprek tame BJP sorkar ahutsi longji pu abangke neli ning the thip. Sir, tangte Bokajan LA along MP scheme pen keklem pon asai ing-arpi pusi pur si nangli nangpipuji. Lasi dak ke non neli scheme hangbomlo he. Si kedamtang ke 2019 pen MP manlo sitame ningkan hini corona vang masi longledetlo, dormaha ta ave, MPLAD ta ave mati. Lasi non isi asapso ahap nanglelo. Lasi neli scheme hangbomlo lapen new guideline do je education lapen health sector si otlong chokji pu. Lasi konat school ma nangli toilet kave ba classroom extend nangji, ba library room nangji, ba teachers common room nangji, ba toilet avedet, running water avedet, ba ring well nangji, pine lason pulote, lasi neli la along tin ahomosti tin tame neli khobor enbomlo, lapen neli receive bomlo, scheme dengji aphan. Non poisa July nanglepo. Lang. Thank you. Ahoi Cheraikum Amei mate ACA lapen Meghalaya ahoi kedo rong asar do-an chelangpet pen pini Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma aphan panongsi West Karbi Anglong Deputy Commissioner asahem along pinpura lo pajirdam. Meghalaya ahoi kedo arat atum matha parsik peme lapen chingki chingvai peme pen alanglitum akemang aputhak pinpura lo kepajirdam ahut Welcome Teron, Advisor ACA, Longsing Bey, Convener ACA, Borsing Ingti, Co-Convener ACA, Lucas Milik, Secretary ACA, Lachit Terang, Secretary ACA, Raju Bhattarai, Secretary ACA, Prasanto Ingti, KSA, Hilarius Mojai, Secretary ACA, Timothy Rongpi, KSA lapen Anthony Tisso, KSA atum chetongdun. Pinpur alo kipidam nangkok aputhak Welcome Teron lapen Longsing Bey atum pen ajok pherangke atum angno lamthe chepaklangpon. Amren nelitum DC along memorandum kasubmit pen nelitum pini ladak nanglitum la kadokave a channel along neli kaningjeji kamatha ke lahelo, neli men Longsing Bey, neli kedo Chinthong constituency lapen neli ke ha ahoi daiklok amonit lo. Nelitum experience lo ladak ahoi kedo atum ke la 1951 13 April laso kephlak ahoi ateng abangke a boundary ta natural boundary langroi dorep lo. Lapu anatthu block 1 anatthu ta hapu nelitum ahin abangke la langroipi si dolo. Lasi aphong aphong nelitum chiphoverlo, Khasi atum pen alam nelitum chidebatverlo, lam chidebat aling ta alangtum seremlo lapen neli non pudakji hala alangtum pulo kodak ma Khasi majority adim abangke netum aphan ne pithunoi pu arthi ta alangtum pu, labangke Khasi majority adim ke nahok ta ave. Athe Sabuda arong, Jatalong arong asonson hala Moput adim asonson, Kheli Umvang ta non akimi, Hawang ta aphrang ke Khasi ave, lapen Umtili ta aphrang ke doni don thomvet, laso Khasi atum aphan arsi neli pulo. Lasi netum 17 November 1951 ke District Council senglo. Labangso aphi pen det abangke except tribal area, mane council a voters aphan kene 1966 abang census dothulo. Labangso a census ahut jongsi a linkage do pulo tangte hadak kedo Khasi lo, kala linkage kedo kali atum ke refugee lo pusi arsi ta pudundaklo. Lasi non hapu ahoi alam abangke nelitum ahin ke ichet ta give and take pu abangke lake bang Chief Minister jan ke chipu abangke kelong ta nangji, kipi ta nangji. Lasi arsi an nelitum ke pudundaklo, tangte la Karbi Anglong rongni rongthom ponji pulote nangtum Meghalaya along kodak daklo nangpekji. Sulia lapu doi nangpekpo ma, Ronghidi Rongpata nangpekpo ma, mate halapu Nongpo anatthu, Rongmesek, Rongadop, Rongpharkong, Ronghi-i, Rongtumtum, Jirmanai, Pilingkata, Pongker, ABC nangpekpo ma pusi pudunlo. Kalite pujo vai ahin, Umkeng, Umjalong, Hawai, Sangkhat, Donar, Malidor, Mordon, Musiku arong nangpekpo ma. Nala nangpekpo, netum nangpekpo pulo, lasi give and take pu abangke lake kelong ta do nangji, lapen ke kipi ta pi nangji. An lasi kipi pen kelong nangji adim ke ladak kavedet apot, lasi boundary ke hini do pusi pudundaklo, isi ke district boundary, isi state boundary. Lasi state boundary nangtum chingkivetnon, district boundary ke nangta songle. Lapen ke CM le nangkroidun seta lake CM a property ta kali, Chief Minister le nangkroidun seta la Chief Minister a property kali, lake netum rat a property apot, netum ke NCC ta nang akemi ta nangne, NCC ta aban apot ta nangpekpe pusi netum pudundaklo. Tarik 3 arni ahoi Cheraikom Amei lapen Hamren District KSA jalangsi non Assam government pen Meghalaya government give and take border kalongle kachipiseroji pu aputhak ningkang sabse kachipeklang pura nelitum Assam Chief Minister aphan isi a memorandum pilo. Dak memorandum along netum tokdunlo. Netum lapen pini dak DC atum aphan chetongsi pulo, netum ke give and take a policy ke netum ke kroikre. Kroikre jat puta dismemberment of Karbi land pusi pulo dak. Karbi Anglong kethak jilang, kephlak jilang netum ke kroikre. Whatever the price, at any cost kroikre pusi pudun thiplo. Lapen netum tokdunlo je Block 1, Block 2 alam abangke hala non give and take a policy along ta agenda ponpedet nangji. Athema dak kachingki nangji dorkar si avelo. 1951 aningkan border ta bang phlak-etlo, well demarcated constitutional boundary dolo, bangso atengsi pithip nangpo. Lasi non si kachi Meghalaya aphan ta asap pipo, Meghalaya asor ta asap nangpipo, la give and take abang ke lake. Akenangsot avelo pusi netum pudunlo. Area kodak arong abang si kipi nangji ma, ke-en nangji ma, kachoi nangji ma, lang kapangthekji aphan Pijush Hazarika minister a commission senglo. An labangso commission adorkar avelo. Athema lata agenda masi pavedet nangji pusi nelitum pulo, la-anlo. Si pini nelitum aphrang pen la KSA atum pen jalangsi labangso border alam. Inut America Thaimungpu abangpi kedamtang 2007 aningkan DC office athengno along Mahendra Mahanta pu abangphu along tangka pen namdunsi 2014 asengkan longle hodailo. Lapen longle patta amen chelar mate transfer si miyadi patta America Thaimung amen chibisi longle patta along amen chethaplo. Lapen patta number 1122, dak number 2276. Bonta Mahendra Mahanta pu abangphu hem bhara mate anam pen kepado abangphu abangke longle kachethidunji aphan bor-isi ladak pen chetereredetlo. Sitame pini Mondol atum pen pen damsi longle kethilji aphan chelangdamlo. Sitame anam pen kedo atum abang avedet. Kedamtang arni penta anam pen kepado atum lake netum alongle pu cherai pisi alam keklanglo. Lasi longle kenamdunvek abangpi pen prapjin pen cheterek nangpo pusi pachinipon. Lapen neli kenamdunvek alongle chelongvek nangji pusi pherangke angno nangpachinidun. মই মানে মহেন্দ্ৰ মহন্ত বুলি এজন আগত DC officer staff আছিলে, তেখেতৰ পৰা মই কিনিছিলোঁ। 2007তে মই কিনিছিলোঁ। 2007ত কিনোতে তেতিয়া তেওঁলোকে মানে ভাড়াত আছিলে, ভাড়াত আছিলে। তেতিয়া মোক যেতিয়া চমজাই দিছিলে, তেতিয়া কোনো একো নাই আৰু। মোক কৈছে যে চমজাই যেতিয়া দিছিলে, তেতিয়া মোক টাইম বিচাৰিছিলে। এই চম্পা দেৱী মজুমদাৰৰ হাজবেণ্ডে মোক ক'লে যে, "বাইদেউ, অলপ দিন ৰখি দিব, আমি ইয়াৰ পৰা গুচি যাম, মোৰ নলবাৰীত মাটি বাৰী আছে আৰু নলবাৰীত মোৰ ঘৰ, মা বয়স হৈছে, মই তাত গুচি যাম। আৰু মোৰ ফেমিলিটো ইয়াতে ভেটেৰিনেৰী কৰে, তেখেতে কোৱাৰ্টাৰত গুচি যাব", এনেকুৱা কৈছিলে। তাৰপিছত মই কৈছোঁ, "ঠিকে আছে, হ'ব, মোৰোতো ইমান ইমাৰ্জেঞ্চি নাই ন, কালিয়ে খালী কৰি দিব লাগে, এনেকুৱাতো কোনো কথা নাই।" তাৰপিছত সেইটো 2014ত হৈছিলে, মোক যেতিয়া চমজাইছে 2014। তাৰপিছত এনেকুৱা ক'লে, থাকিলোঁ। থকাৰ পিছত তেখেতে মানে 15 ডেজমান থকাৰ পিছতে তেখেতৰ মাৰ মানে বেমাৰ হ'ল, গুচি গ'ল। আৰু সেই গুচি যোৱাৰ পৰা মানুহজনক মানে মই লগে পোৱা নাই, অহাই নাই, নাহিলে আৰু তেখেতে নাহিলে, মানে আজিলৈকেও মই দেখা পোৱা নাই, অহা নাই। তাৰপিছত আৰু মিছেছক মই লগ পাওঁ, তেতিয়া মই সোধোঁ যে, "বাইদেউ কেতিয়া খালী কৰি দিব?" তেতিয়া কয় যে, "বাইদেউ, মোৰ হাজবেণ্ড আহি পোৱা নাই, মা বেমাৰ হৈ আছে, ভাল হোৱা নাই, আহি পালে মানে মই খালী কৰি দিম।" প্ৰথমত মই কৈছোঁ, প্ৰথমত কৈছোঁ, "মোক ৰুম এটা দি দিবা আৰু তোমালোকৰ যেতিয়ালৈকে সুবিধা নহয় তেতিয়ালৈকে থাকিবা", মই ইমান কৈছিলোঁ, এনেকুৱাও কৈছিলোঁ দেই। তেতিয়া এনেকুৱা কওঁতে "ঠিক আছে, হ'ব" বুলি ক'লে। হ'ব বুলি কয় আৰু তেনেকুৱা আকৌ মই 15 ডেজ, মানে আফটাৰ 3 মান্থছ মই তেতিয়া সুধিছিলোঁ। যে আফটাৰ 3 মান্থছ সোধাৰ পিছত তেতিয়া কৈছে কি, 15 days, 15 days, husband অহা নাই, অহা নাই, এনেকুৱা কৈ কৈ আৰু মানে যিমানে দেৰি হৈছে তেতিয়া লাহেকৈ কৈছে, "এইটো বোলে DC অফিচৰ মাটি হয়।" মানে এতিয়া মোক তেতিয়া ৰাজবংশী বুলি আমাৰ DC অফিচৰে CA আছিলে, কৈছে, ৰাজবংশী দা কৈছে, "মোক খালী কৰিব দিয়া নাই, মানে এইটো DC অফিচৰ মাটি হয়, DCয়ে লৈ ল'ব।" মই কৈছোঁ, "ঠিক আছে, সেইটো পিছৰ কথা না, DCৰ মাটি হয়, DCয়ে লৈ ল'ব, সেইটো মোৰো ক'ব লগা নাই, যিটো DCয়ে ল'বতো ল'ব আৰু এতিয়াতো মোৰ নামত পাট্টা আছে, কাউন্সিলে মোক দিছে, তো যদি মোৰ নহয়, DCৰ মাটি হয়, তেতিয়ালৈকে মোৰ কোনো প্ৰব্লেম নাই, কিন্তু এতিয়াতো মোৰ নামত আছে, মোৰ মাটি হয়, তো মই পাব লাগে, সেইটো কথা।" তেনেকুৱাই হয় মানে তেওঁলোকে। তাৰপিছত আকৌ ৰাজবংশীয়ে মোক কয়, "তে আপুনি অলপমান টাইম দিয়ক, তাৰ ছোৱালীটোৱে এবাৰ মেট্ৰিক দিব, তাৰপিছত আহিলে আকৌ 3 মাহৰ পিছত আকৌ হায়াৰ ছেকেণ্ডেৰী দিব", এনেকুৱা কৰি কৰি এতিয়া কি কয়, "আমি ইমান বছৰ থাকিলোঁ, তো আমাৰে হ'ব লাগে মাটিটো, ইমান বছৰ থাকিলে এনেকুৱা পাই যায়", এনেকুৱা। আচ্ছা, মাটিটো কেতিয়া কিনিছে? 2014ত মোৰ হেৰি পূৰা ট্ৰান্সফাৰ হৈছে আৰু। 2014। আপোনাৰ তাত কি আছে? মোৰ তাত ম্যাদী পাট্টা আছে এতিয়া। চাওঁ। পট্টাটো কাৰ নাম আছিলে? আগত? নহয়, এতিয়া। এতিয়া কুমাৰিকা থাওমু মোৰ নামত আছে। ম্যাদী পাট্টা। কেইবিঘা আছে? 1.5 কাঠা। দেখাই দিব। পাট্টা নম্বৰ কিমান? 1142। দাগ নম্বৰ? দাগ নম্বৰ 2276। 2276। এতিয়া কি বিচাৰে? মোৰ মাটিটো ইমান দিন তেওঁলোকে বহিলে, মোক দিব লাগে ন। মাটিটো DC অফিচৰ লগত কি লেঠা আছে বাৰু? মানে আগতে কয় আৰু DC establishment বুলি এনেকা কয়। তো সেইকেইটা মই নাজানো, এইটো একচুৱেলি মাটিটো আপোনাৰ নে? আপোনাৰ নামত? অ, কাউন্সিলে মোক দিছে, মই জানো কি কাউন্সিলৰ মাটি হয়। কাউন্সিলৰ মাটি হয়, কাউন্সিলে মোক পাট্টা দিছে। কথা আছে সেইটোৱে। আৰু মোৰ নামত পাট্টা আছে, তো এতিয়া মই মালিক, মই পাব লাগে। মোৰ এইটোৱে এতিয়া আপুনি কি বিচাৰিছে বৰ্তমান? মাটিটো মই পাব লাগে আৰু। এতিয়া তেওঁলোকে দখল কৰি আছে, ওলাই নাযায়। তেওঁলোকে কয় ইমান দিন মানে মই থাকিছোঁ, মানে আমাৰ হয়। তো আমাৰ হৈ হ'লে মই কৈছোঁ, মোক কিবা এটা দেখুৱাই দে, তেতিয়া মই আৰু নাহোঁ। আচ্ছা, আপুনি যোনটো মাটি কিনিছে, কাৰ পৰা মাটি কিনিছে? মহেন্দ্ৰ মহন্ত। মহেন্দ্ৰ মহন্ত। অ, মহেন্দ্ৰ মহন্ত। ক'ত থাকে মহেন্দ্ৰ মহন্ত? এতিয়া মহেন্দ্ৰ মহন্তটো বুঢ়া হৈছে, নগাঁও। এই সময় কিবা পট্টা আছে নে নাই? সেই সময়ত আছিলে, মানে হেৰি পট্টা আছিলে, কি কয়, কেঁচা পট্টা? কেঁচা পট্টা এনেকা হেৰি নহয়, এলটমেণ্ট আছিলে, কাউন্সিল এলটমেণ্ট আছিলে। তেতিয়া আপুনি ট্ৰান্সফাৰ কৰিলে? অ। এতিয়া আজি আপুনি কি কৰিব আহিছিলে ইয়াত? এতিয়া ডিমাৰ্কেশ্যন কাৰণে মই মানে মইতো মণ্ডল ইয়াতে আনিছিলে নেকি? অ, মণ্ডল আনিছিলোঁ, SK আনিছিলোঁ, তাৰপিছত ডিমাৰ্কেশ্যন কৰিছে। ডিমাৰ্কেশ্যন কৰি তেওঁলোকে মই বাধা দিছে নেকি? বাউণ্ডেৰীটো ভাড়াও দিয়া নাই, না, তেওঁলোকে একো বাধা দিছে নেকি মণ্ডলক? অ, মানে কৈছে এইটো আমাৰ মাটি হয়। তেতিয়া মণ্ডলে কৈছে যে মাটি পাট্টা আছে নেকি তোমালোকৰ? নাই। তো পাট্টা নাই, একো নাই, তো কেনেকা তোমালোকৰ মাটি হ'ব ন? কথাটো হৈছে। অ'কে। এনে ভাড়া দিছে নে লিজ দিছে নে কি চিষ্টেম দিছে? আগৰ, আগৰ? ভাড়াতীয়া আছিলে। মহেন্দ্ৰ মহন্তৰ ভাড়াতীয়া আছিলে। কেইবছৰৰ কাৰণে? ভাড়া দিয়া চুক্তিটো আপোনাৰ লগত নাছিলে, মোৰ মহেন্দ্ৰ মহন্তৰ লগত আছিলে। মহন্তৰ লগত। আছিলে, মোৰ নাছিলে। এতিয়া আপোনাৰ ওচৰত ৰায়তী হিচাপে আছে তেওঁলোকে? ভাড়াতীয়া মানে ভাড়াও নিদিয়ে, সেইটোৱেতো কৈছোঁ। অ, কিবা এটা এগ্ৰিমেণ্ট কৰিলে বা ভাড়াই থাকক বা আমাৰ অসুবিধা হৈ আছে, সুবিধা হোৱা নাই, মইতো প্ৰথমৰ পৰাই কম্প্ৰমাইজ কৰিছোঁ। অসুবিধা আছে তো ঠিক আছে, থাকক, মোক কৈছে টাইম লাগে, টাইমে দি আছোঁ, যিমান টাইম দি আছোঁ। এতিয়া আকৌ ইমান দেৰি, ইমান দিন থাকিলে এনেকুৱা অৰ্ডাৰ আছে, মানে নিজৰ হৈ যায়, দখল কৰিব পাৰে, মানে নিজৰ হৈ যায়। এইকেইটা তেওঁলোকে কৈছে? অ, মালিক থকা মাটিটো দখল কৰিলে নিজৰ কেনেকা হ'ব, হয় নে নহয়? চৰকাৰী মাটি হ'লে বেলেগ কথা। এতিয়া কি বিচাৰে? এতিয়া মাটিটো মোৰ, মোৰোতো কিবা এটা লাগিব ন, মইতো কোৱাৰ্টাৰত আছোঁ। আপুনি এই সন্দৰ্ভত থানাত বা কাৰোবাক জনাইছে নেকি, কোৰ্টত জনাইছে নেকি? অ, যোৱাকালি মই জনাইছিলোঁ। ডিমাৰ্কেশ্যন কৰিব আহিব অফিচে, আৰু সেইটো কাৰণে অলপমান হেৰি থাকিব লাগে বুলি মই কৈছিলোঁ। Pini Hamren Multi Utility Building Conference Hall along BJP Socheng Mandal Committee pen paterpi ponsi beneficiary Sanmilan ajaimek pamanpon. BJP Socheng Mandal Committee ameiphu Lahor Sing Kro pen ajok mei chepangbu ponsi mei along alohi sarpo aman pen MAC Headsing Rongphar chetongdun. Mei along BJP West Karbi Anglong ameiphu Radip Ronghang, Arun Terang, Fishery Board Chairman Pritam Rongpi, Socheng VDC Chairman Joy Sing Kro pen danglok ongdung BJP asongjapo songjapi atum mei along chetongdun. Mei along PM Kisan, Orunodoi lapen akaprek kaprek a-scheme along kacheraplok a-beneficiary atum chetongdunsi scheme aputhak kachethan kachimum padopon. Pini amei kachingrum athepi alamthe MAC Headsing Rongphar pen ajok pherangke atum angno lamthe kejai padopon. Ke lalo, ahokpet abang ilitum Bharatiya Janata Party atum chiklo ejon apharman methang song asai angdenglo, lapen ilitum detpi Pradhan Mantri Narendra Modi ningkan sirkep apoi chok labangso katalonji aphansi isi pen isi asai chengponlo, pini abangke ladak beneficiary Bharatiya Janata Party sorkar charidet pen kopi pisi rong asor aphan keduk kelak det aphan kapajirlong ma halabangso PM Kisan, Orunodoi pen danglok PMAY lahoi ke beneficiary masi chi kachethan pon amailo, lapen son athak kaprek kaprek dolang, arnisi abangke nelitum dak bepar, beha bepar alanglitum aphan tame sorkar ahin pen kopi pisi kapajirlong ma halahoi aputhak isi pen isi asai angdenglo pini abangke beneficiary samjilon. Congress I, ASDC lapen APHLC tame pini dak don kep krip hobak dolang tame ajahak atum kevangji alam do tame botor lapen nelitum apor abang chetonte chet ajong si pini abang kevang abang dolo tame arnisi alanglitum Deramukam along tame jon dolo hadak abang suri hini sose voter aphai jon dolo lapen APHLC, Congress, ASDC tame ong. Non malom arni keso-o lapen kaphang-okpik ajok inut Jirjar Chinthong arta ningkan 12. Alangli lapen ajirpo atum pen Longku Kopili Hydroelectricity Power Dam ketengbom adim along lang kachinglu Ningkan 12 bak throksi lo pore. Accha, laso oso konatlo kejang pu ke ante? Kejang ko, ho, laso along sulong halo. Oh. Kopili aroi lo ke di? Kopili aroi lo. Adim la, adim ke? Ha. Ladak adim ke kopulo lo ke? Adim amen Longsum pona Longku. Longku. Longku ketok pona lo. Oh. Amat pini arni an ke ni ko-an lo kepleng? Ni phli lo. Oh. Nanglitum rong isi si non rebom ma mate? Rong isi ta rebom lo lapen government ta nangvidun ulo lapen ta longle la. Longle la? Oh. Government atum komantu lo kiri ke? Atumi, atumi dika ba. Oh. Oso abang arta ko-an lo pa? Kan 12 bang. Kan 12, class ko-an lo? Throksi. Oh. Koson lo la oso dak kevang pen eh? Oso kevang ke school pen vanglo. Ane choi pi thlok rui rui lo, kitab ta table along si bikang lo. Ma pai abang ke horsang nangpha pulo. O molom nangpo ne tharvi kemen si ding lang nang nong dum he pulo. Te non ku liam the. Ma apai abang ta ha kamek dokok ma sudwai chor pulo pen chilang ne de. Kajir putung vang thang lo. Anke arni pondel lo jo. Amat dak si lang nangchinglu. Dak si langroi lang. An latum ke bang bang 12. Tang osomar si. Uli bang 12 li bang 16. Bang 16 an. Nanglitum la Longku osomar sadi no ma latum ke? Lalo area ke lalo ta arong. Tino osomar do. Ha? Langklam lo kilo osomar do. Lang nangchinglu. Lang nangchinglu ta. Atumi dik ke de? Li Sukrubar arni. Tarik ko-an ba niphai? Oh. Tumi dik. Tumi dik. Man, non anta la government atum la, lason kejang, lason lang kejang atum manang kiri atum dodo ti latum nangri lo ma? Nangri lo, nini lo nangri. Longledet lo ke de? Longledet. Oh. Lumbajong constituency keparlo Mijung Hemari Tisso arong amekar Ramsing Enghi pen Kareng Phangchopi atum asopo Bidya Sing Enghi thengpi angsong pen keklo ajok akeng aripi lokpetlo. Lasi keso kachelangji aphan Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang lapen local MAC aphan account number 7415010130243 lapen mobile number 9365677118 along nangkahumriji aphansi kachiningri pon kedo. Lo pen abang ke neli ladak adap ako kam damde ako hajira chedunji pulo, laso damde ako ahut neli bang asap o la hem aphan bi an katame kachetengji pu amatsi laso bi an ketengji pulo amatsi thengpi, laso thengpi karlu amatsi neli koson pen ani hala aro kithi abang dokok amatsi neli sak phorlon nangklo-ik dolo amat neli la neli keng arkong bang chinglok-ikpetlo. Amatsi neli non abang ke kachopho neli pine tarik 23 arni si, kedamtang achiklo tarik 23 arni si neli chopholo, amatsi neli ladak Diphu Medical College along sitame neli se chelanglo, se chelang pen neli labangso se chelang pen tame neli chelanglo amatsi tangka kajuri pen ajok neli nahok pen sitame churi thekhe cholang thekhe detlo, lasi neli nodon rap pen pusitame kerap kelongji aphan sitame neli chohangji pusitame don rap atum ta methang jakong kave pen ajok amatsi don rap atum ta kedo vaise amatsi neli nahok pen sitame alanglitum ta nanglang thekthedetlo, neli konat pensi kerengji ma, konat pensi kecholong pu ma pusi neli chematha. Lapen neli choklemji abar sai tame helo, ladak rongsopi along sitame pu hajira pen pusitame chongdatpo, din tu hajira dunpo, lasi neli piso niso neli kereng choreng ibomsi neli ningkan ningkan ta ladak si dobom. Lasi non abangke neli nahok pen sitame kache chelangji aphanta tangka ave lapen jopedap kechoji aphanta kachoriji aphanta neli ejakong avedetlo. Lasi nanglitum akethe keding pen sitame sir Nongnam Ojit Thangklong, alangli Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan neli kachiningri kangtung abangke lalo. Neli asap vet pen sitame neli labangso keso kachelangji aphan sir Doctor Tuliram Ronghang aphan sitame alangli pen asap kerap longji mene pusi neli social media ahoi athengno along sitame neli nangchiningri nangkoklo sir. Tangte non malomso apor aphan dihin amo apharman birta mo ington-ik sinang. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। Kanch Juice. Nanglitum electronic ahormu kenamji aphan tangka kadure do-ik ma? Jongsi do pulote Citel Electronic Bokolia along humri dam-iknon. Ladak nanglitum Bajaj Finance pen monthly EMI, zero down payment, 0% interest pen smart TV, inverter, washing machine, fridge pen chenglok hem along kenangsot ahormu ale cho-endun-iktha. Lasi paderdepin pen humri dam-iknon Citel Electronic Bokolia along. Ansose angton alam kachini thule thoji aphan la aber kipi a-number along humri dam-iknon. Dihin amo aphi puthot birta along vangthu-iklo. Assam government pen kepangdak Surosita Saisap Sanali Assam pu bangso alamthe Assam arlo kaprek kaprek a-district along 90 days mate ni sirkep kep apharman camping amei kangpupon abirta nangle. Karbi Anglong District arlo kedo-an klemsomar ajakong keraikom thipji aphan District Child Protection Unit lapen District Administration Karbi Anglong pen cherapongsi Student Organization, pherangke lapen prekjam hamphang asong jabang atum aphan chophaponsi havar arlo kosonsi child marriage, child labour, child trafficking, klemsomar atum songsurya kesung do-an kepajok pen keraikom thekji ma pu aphuthak Karbi Anglong Autonomous Council meeting hall along awareness amei padopon. Bangso amei along Karbi Anglong ADC, ACS Nipur Bora, KNCA kongchunbangpi Kajek Tokbipi, Karbi Anglong Labour Union pen Homra Rongpharpi, KSA CEC kongchunbang Ramsing Tokbi, JJB Karbi Anglong Puspa Lati Gogoi, CWC member Karbi Anglong Purnima Gogoi, DSWO Helen Terangpi lapen penang an kethe keding atum chetongdun rinti. 23, Assam চৰকাৰ আৰু কাৰ্বি আংলং district child protection ইউনিটৰ তৰফৰ পৰা আমাৰ সুৰক্ষিত সভ্য আৰু সোণালী অসম প্ৰগ্ৰেমটো লঞ্চ কৰা হ'ল। এই প্ৰগ্ৰেমটো তিনিমহীয়া, মানে 90 ডেইজ। 90 ডেইজৰে আপোনালোকৰ মিডিয়াবোৰক 29 আগষ্ট বছৰ ডেটটো ফিক্স কৰিছে। সেইদিনা আপোনালোকক আকৌ একবাৰ মাতা হ'ব, জনোৱা হ'ব প্ৰগ্ৰেমবোৰ লঞ্চিঙৰ ওপৰত। আৰু যোনবিলাক আজিৰ মিটিঙত অলৰেডি কৈ গ'ল কি কি হ'ব, সেইটো মষ্ট প্ৰবেবলি কিছুমান চেঞ্জ হ'বও পাৰে। কাৰণ কিহৰ কাৰণে, মানে সেইটো এটা আমব্ৰেলা গাইডলাইন হিচাপে আহিছিলে, যোনটো মানে হ'ব লাগে, সেইটো যে আমাৰ ডিষ্ট্ৰিক্টত হ'বই লাগিব বা আকৌ সেইটো আমাৰ ইয়াত বস্তুটো বেলেগ ডিষ্ট্ৰিক্টতো যে এপ্লিকেবল হ'ব, এইটো আমি নাভাবোঁ। যেনেকৈ মাইকিং, এতিয়া মাইকিং কৰিলে ক'লে আমাৰ এতিয়া ধৰি লওক পাহাৰীয়া জিলাত এটা জেগাত মাইকিং কৰিলে তিনিটা পাহাৰত শুনিয়ে নাপাব। সেইটো কাৰণে most probably miking change হ'ব পাৰে। ষ্ট্ৰীট প্লেও যোনটো কৈ আছিলে সেইটোও চেঞ্জ হ'ব পাৰে, কাৰণ ষ্ট্ৰীট প্লেৰ কাৰণে মাৰ্কেট এৰিয়া লাগে। মাৰ্কেট এৰিয়াটো ছাৰ্ভে কৰিবলৈ কোনটো এৰিয়াত আমি বেছিকৈ কভাৰ কৰিব পাৰিম। যদি মাৰ্কেট এৰিয়াটো সৰু হয়, মানুহ যদি কভাৰ নহয়, তেতিয়াও street play success নহ'ব পাৰে। সেইটো কাৰণে আকৌ এজ এ কিবাবোৰ চেঞ্জ হ'ব। আৰু আপোনালোকৰো লগত অলৰেডি আছে মিডিয়াৰ যোনটো ছাপৰ্ট বা মেডিয়াৰ যোনটো ৰেছপনচিবিলিটি, সেইখিনি আপোনালোকৰ লগত আমি আকৌ লগ খাই কোঅৰ্ডিনেশ্যন কৰি জনাম। এইটোৱে কৈ মই আজিৰ প্ৰগ্ৰেমটো লঞ্চ কৰাৰ কাৰণে অসম চৰকাৰ আৰু আমাৰ কাৰ্বি আংলং ডিষ্ট্ৰিক্ট এডমিনিষ্ট্ৰেশ্যনৰ পৰা ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিলোঁ। Neli men Sabin Rongpipi, neli non sai klem bom lake isi organization do, IGSSS, Indo Global Social Service Society, lapen project amen abangke Ending Violence Against Children and Adolescent Empowerment. Nelitum penang an abangke la osomar atum arta kave pen pinan piso kedo avar sai, asai si klem pon-ik bom. Along along sitame nelitum awareness program hui pi pon bomlo, district administration pen chelangsi. Lapen pini a-program abangke Surakshit Shoishob Sonali Okhom, lake abangke 90 days aphan a-campaign osomar atum aphan kosonsi ajakong kerai kompi thekji ma. Lapen osomar atum aphan akeheno akam do-an along pen kepajok dunji ma pu aphansi 90 days apharman campaign doji. Kepatirpi ponji lake District Child Protection Unit. Lasi penang an a-program doji ladak child-a-thon pu doji, mela pu doji, lapen extempore speech haihui competition, inter-school competition haihui ta do-ikji, lapen wall painting, penang an hoarding, lapen awareness program, street play haihui doji. Lapen media atum pen sitame kosonsi ilitum abang chelang rapet pen osomar atum alamthe haihui abang ketok jir ta pame kepameji aphan. Lapen penang an atum media sitame lason compromising state dokok kati, osomar atum areng angse ba arje paklang dati lahaihui cherok tok amei sitame nelitum pado ponji. Lasi pini abangke kecheng pon-iklo, launching arni iklo. Pini ilitum along ADC ma'am Nupur Bora sitame chetongdunlo, lapen PO program officer ICDS atum pen tame chetongdunlo, lapen penang an rat sai klem abang organization atum sitame nangchetongdun-iklo. La-ansi neli lang. Odisha adet Bhubaneswar along 2023 aningkan apharman kebipon Janajatiya Khel Mahotsav Vosik achiklo niphai 9 pen niphai 12 arni an kapaman pon along Diphu Athletic Academy pen chepatedunsi nong-e chepalongdun pen Karbi Anglong aphan nongme kevang. Diphu Athletic Academy athanbang Sangpi Pokela Engtipi lapen ari sangho atum kejapon along kedamtang ahut asonsi pining ta Karbi Anglong aphan nongme vanpilo. Non hejong Odisha adet Bhubaneswar along kebipon Jayantiya Khel Mahotsav along Karbi Anglong ariso ejang atum mate Diphu Athletic Academy pen chepatedunsi mesen anong-e chepalongdunlo. Nong-e kachepalongdun atum lake Larlin Timungpi won one silver in 400 meter race and one bronze in 4 into 100 meter relay race. Sangmir Teronpi won two bronze in 5000 meter and relay race. Kajir Milikpi won bronze in 400 meter race. Lapen Samika Ronghangpi won one bronze in 4 into 100 meter relay race. Alanglitum bangphli aphan ta lapuson kethek apot penang an arat atum ning kangsam thektik pen akero pi pajirpo. Tangte pini Karbi Prime Time abirta abang ke lapu-ansi kangton-iklo, kadokave ta dome thakme, kurvangthu.